nunga rade hami hulahulamuna, marga Siregar, rap do hulahula naposo Siregar, rap dohot punguan na nihuthon ni namborunami on di luat on. I ma pomparan ni Ompu Sombaon dohot punguan ni Partogi. Laos songon i ma dohot tulangnami raja i Situmorang. Amang parmusik nami. Baen hamu ma gondang na hombar tusi. Pasahat hami tu hamu partingkian on. Gabe ma angkup ni na horas. Amangboru, nangkin di haroronami, tangkas do diboan angka nantulangmuna, inambaomuna, paniarannami, parbue pir, siriburribur, singkat ni ebe na marlundu. Dalan ni tangiangnami manangiangkon hamuna saluhutna, lumobi ma pomparan ni namborunami on. Anggiat ma antong torop maribur tu angka tingki na naeng ro pomparanna, marlundu panggabean, marlundu parhorasan, marlundu hasangapon nang di hamuna saluhutna na marhahamaranggi. Ima tutu. Asa dohononnami ma, pir ma pongki, bahulbahul panaotan. Pir ma tondi ni pomparan ni namborunami na burju on tu joloan on, lujuluju ma nang angka pangamotan. Ima tutu. Songon i ma jo hata ni parbue pir. Pinasahat ma tu punguan ni Ompu Sombaon. Jadi, mauliate ma di hita saluhutna. Dison ro do hami sian punguan, parjolo namboru on, dohot do punguan Partogi Siregar Silali Medan Selatan. Songon i muse dohot do muse namboru on, punguan Ompu Sombaon Oloan Siregar na adong di Kota Madya Medan. Parjolo hita mandok mauliate tu Tuhanta pardenggan basa i, di siala asi dohot holong ni rohana, boi keluarga ro dison di na laho paborhathon namboru na burju on. Hamuna keluarga besar Pakpahan, mardos ni roha ma hamu di laho paborhathon namborunami on, suang songon i laho paborhathon, pasuanhon namborunami on tu bona pasogit di Samosir. Tuhanta ma mangalehon di hamu hahipason, mulak muse dalam keadaan hipas sonang so harimburimbuan. Di na dohot namborunami on di punguan Partogi dohot Ompu Sombaon Oloan Siregar, hita do patupahon on, do patupahon namboru on. Jadi otik so sadia pe sian punguan Partogi Medan Selatan, suang songon i punguan pomparan Ompu Sombaon Oloan Siregar, hita do ia anggaran dasar na pinatupa ni punguan. Las ma rohamuna keluarga besar Pakpahan manjalo di laho patupahon tu na dengganna. Jadi songon i ma jo hata sian punguan Partogi Siregar Medan Selatan dohot punguan pomparan Ompu Sombaon Oloan Siregar. Mauliate ma di Tuhanta. Amangboru Raja Pakpahan, di na ro hami mandapothon hamuna, dalan ni tangiangnami manangiangkon hamu. Huboan hami do ulos na ganjang sitorop rambu, ulos panggabean. Parjolo sahali, ualu ma pomparan ni namborunami on. Sada-sada ma annon nasida. Na paduahon, sada ma tu pahompu sian anak. Anjung hamu ma annon. Sada ma tu pahompu sian boru. Sada ma tu hamuna na marhahamaranggi, hahaanggi ni namborungkon. Sada ma tu edana, iboto ni amangborungku. 12. 12. I ma molo sian hami hulahula. I ma molo sian hami. Sada ma annon tu paniroi ni ulaon on. 13. Jadi sian hulahula naposo marga Siregar, lima ma. Sada khusus, manambai na hudok sinangkin. Khusus tu pahompu panggoaran. Sijalo do dua Januari. Oh, 13 tambah 5, 18. Tambah sada. Pas, tambah 19. Ya. Jadi songon i ma, hupasahat hami ma tu hulahula nami Situmorang. Keluarga Pakpahan. Gabe, Tulang. Ro do hami sian Tulang Rorobot. Adong do diboan hami ulos dison. Gabe, Tulang. Songon pangkataion nami na bodari. Adong do diboan hami lima. Jadi songon i ma na boi sipasahaton nami. Mauliate ma di hita, mauliate ma di Tuhanta. Boha, Tulang, sada tortor ma hita ate. Di hamu parmusik nami, naeng pasahat ulos panggabei ma hami tu pomparan ni namboru nami. Dalan ni tangiang nami manangiangkon saluhutna lae nami, iboto nami. Alani i baen damang ma gondang na umpasa. Ayo, maju. Tobu, siapa? Nomor 2. Nomor 2, ini dong. Rapi. Di nomor 2. Ulos ma, iya. Anak si nomor 3 ma. Tobu, anu, tobu. Iya, tobu. Anak si nomor 4. Nomor 4. Betul, betul. Anak si nomor 5. Masuk boru siangkangan. Boru siangkangan. Boru si nomor 2. Boru si nomor 3. Boru si nomor 3. Pahompu sian anak. Masuk, masuk. Iya. Masuk. Oke, oke. Udah, udah. Ama, tiop, ma, tiop. Tangan, pegang. Pahompu sian boru. Udah lah, udah, udah. Tunggu, tunggu, tunggu. Udah lah. Nama, nama, nama lagi. Masuk. Nama, nama lagi. Ibotona. Edana, edana. Adia. Edana. Paniroi. Sijalo do tua. Pahompu Mangkuaran. Sijalo do tua. Pahompu Mangkuaran. Horas. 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 Jadi songon i ma di hamu amangboru nami. Dalan ni tangiang nami do i manangiangkon hamuna. Anggiat tu ari na naeng ro, songon didokkon ni angka lae nangkin, angka laengku. Sada hamu tu joloan on songon daion aek. Unang mardua hamu songon daion tuak. Ima tutu. Tu ginjang hamu rap mangangkat, tu toru hamu rap manimbung, asa jaloonmuna angka pasupasu. Ima tutu. Ala nunga parjolo hami magoan ama magoan ina. Torop keluarga na tininggalhon natorasna, dung salpu duatna, gabe ndang adong komunikasi yang baik antara abang beradik. I do umbahen na hudokkon hami, tetap jalin komunikasi, sada hamu songon daion aek, unang mardua songon daion tuak. Asa jalo hamu pasupasu. Molo songon on pe, molo songon i pe na hupasahat nami dohot hulahula nami nangkin, dalan ni tangiang nami do i manangianghon hamu. Anggiat tu angka ari na naeng ro, jumpang angka na niluluanmuna, dapot na jinalahanmuna, mambahen las roha ni hamuna sude pomparan ni namboru nami. Songon i ma amangboru dalan ni ulos na boi tarpatupa hami. Mauliate ma di hamu raja nami, hulahula nami Siregar, suang songon i hulahula nami naposo marga Siregar, suang songon i tulang rorobot nami Situmorang. Tung mauliate godang ma dipasahat roha nami hasuhuton, hami anakkonmuna raja nami. I ma naung dipasahat hamu hata na uli, hata na denggan tu hami beremu pahompumuna. Sai anggiat ma tutu Tuhanta pasahathon i di hami manahaphon i angka na uli na denggan. Lumobi ma tu pomparan ni dainang on. Raja nami, tulang Siregar, suang songon i tulang nami Siregar nang Situmorang. Nangkin diboan hamu do boras pir, boras pir ni tondi. Asa dohonon nami ma, songon na nidokmuna i raja nami, mangido pangidoan hita tu Amanta Debata. Asa pir ma pongki, bahulbahul pansalongan. Pir ma tondi nami hami anakkonmuna, lujuluju ma nang angka pandomuan. Suang songon i ma raja nami, nangkin tong do dipasahat hamu ulos sitolok rambu, ulos na ganjang. Sai anggiat ma tutu tu joloan on ganjang ma barita gabe, ganjang ma tong di barita hahorasan di hami angka pinomparmu. Lumobi ma dison tu iboto nami beremu pahompumuna. Sai anggiat ma tutu songon na tapangidohon i raja nami, mangkirap ma sian na dao, manjou sian na jonok, barita hagabeon begeonmuna sian pahompumu beremuna. Di siala ni raja nami, didok na tuatua, ala naeng ro ma hami naeng manompa raja i. Otik so sadia raja nami, tung husihon hami raja i, holan jarijari 10 parsampulu sada simanjujung, las ma roha ni raja i. Tong ma songon nidok na tuatua i raja nami, ndang sundat uhum nang so saput jadi balia, ndang sundat uhum nang sibaenon manompa hulahula nang so sadia. Alani i raja nami, mangarade ma raja i, ro ma hami manompa-nompa raja i. Songon i hulahula naposo Siregar. Baen ma jo parmusik nami na hombar tusi. Hita pe mangarade hita laho manompa hulahulanta. Ihot hamu, ihot hamu. Marhite ringgit sitio soara, tanda ma antong pat ni gaja tu pat ni hora. Anak ni raja ma antong Raja Pakpahan, pinompar ni na marroha. Asa dohonon nami ma di tangiang nami, pinangan ni Sihombing ma binolgak ni Purbatua. Tu sanggar ma antong amporik, tu lubang ma satua. Sinur ma angka na pinahanmuna, gabe angka na niulamuna. Asa magot ma na marhalto ni angka hata tinoria. Horas ma hami hulahulamuna marga Siregar dohot tulang rorobotmuna marga Situmorang na manjalo. Sai tu gandana ma di hamuna na mangalean. Songon dia amangboru? Raja nami, sesuai dohot pangkataionta na bodari, ala tadok di dos ni rohanta, las dison ma ho hamu mangadopi hami. Alani raja nami, borhat ma hami mandapothon hamu hulahula nami Siregar, i ma sian hami ianakkonmuna. Gabe ma amangboru jala horas. Ala godang do na sahat nangkin dope. Hami do mambege pangkataion na bodari na di Medan on. Di hita na marhahamaranggi, boru nami, bere nami. Nunga uli pangkataion dohot Raja Pakpahan na bodari. Molo tung pe di haroromuna i hamu raja nami, disi ma hupasahat hami ungkap hombung ni namborumuna i, mangelek nasida tu hami. Hudok hami, gabe ma jala horas. Jala tangkas do hupangido, lumobi di hamuna na ro sian bona pasogit dohot na sian desa na ualu. Molo pe ndang dipanangkok hami hamu tu jabu, jala boanon nami ma isi ni hombung namboru nami. Didok pamoruonta, raja nami, marsomba 10 jarijari ma 11 simanjujung. Molo hami pe mambuat isi ni hombung ni namborumuna i, laos hupasahat hami tu hamu, las ma rohamu ninna nasida. Nunga huunduk hami na bodari. Ba dos ma rohanta isi ma tua. Ate? Olo. Gabe ma jala horas amangboru. Jadi ala naung dos ma rohanta, hami pe ro ma mandapothon raja i, rade ma raja i. Maksudmuna, songon na hudok na bodari, paborhat hamu ma. Baen hamu ma jo sada ungkap hombung. Jadi, Langsung ma, lehon ma anak ni kunci jo parjolo jo tu tulangta. Langsung ma tu tulang on ma, anggo anak ni kunci. Olo. Gabe tulang. Ai, ala so dison do masa hulahula. Hami ma na pasahathon i, pasahathon na tonggi. Jadi, i na marande. Isi ni ompung i ma pasahat hamu ma tu angka tu na boru. Jadi, di hamu parmusik nami. Di las ni roha nami, ala godang do dibuka natuatua nami on angka arta. Naeng pasahaton nami ma songon ungkap hombung tu raja i, Raja Siregar. Baen damang ma jo na hombar tusi naeng pasahat. Ungkap hombung ma hami di partingkian on, pasahaton nami ma sian isi ni hombung i. Molo martangiang, mamasumasu hulahula dohot tulang, pos ma rohamu, dao do mara marsundusundu. Alani i dohonon nami ma songon hata ni situatua di na pinasahatmuna angka hombung ni namboru nami. Asa bagot ma na marhalto niagatan di robean. Horas ma hami hulahulamuna marga Siregar naung manjalo ungkap hombung ni namboru nami. Sai tu gandana ma di pomparan namboru nami on hamuna na mangalean. Gabe ma. Hupaujung ma di amang. Gabe. Parmusik nami. Hita mual tio pinoan tu panuanan. Ala nunga singkop ulaon nami, baen damang ma sitiotio. Padomu ma do asa hadang.